Para mí, todos los eventos son diferentes, pero son buenos. Es como cuando estuvimos en el auditorio Telmex. Fue un reto para mí como director, pero fue una satisfacción muy bonita, pues, porque es un auditorio, pues, de primer nivel, van muchos artistas muy buenos, y yo creo que ese es uno de los principales, pero también cuando vamos a las fiestas de octubre en el auditorio Benito Juárez también ha sido, pues, muy bueno, porque todos los eventos que sea cada año son diferentes, pero siempre son muy buenos, y nos venimos, pues, con un buen sabor de boca, porque ahora sí que la gente nos motiva mucho, nos sigue mucho, y también, quieras o no, también eso ayuda mucho a desenvolverse y sentir bonito, pero yo creo que es uno de los eventos también más bonitos ahí en el auditorio Telmex y en el auditorio Benito Juárez.